Чешыйскім, мамна імя Лена. Тое сканал расіян з Сібірі, кто ўжо прыправадзіліся да Польскі. Мышкамы туюш ад шахлад, і астатні размавялі ж мы Саша тым, чы польска культура вплынела на нас, і цо нас в ней інтересуе. І аказалася, жы мамы такі ружны, але такі інтересуёнцы адпаведзі на тэн тэмат, жы зацэдавалі ж мы, жы хцэлі ж мы о тым с вами поразмавіць. За ним зачнемы, не запомні націснуць прычыць субскрипцыі тэгу каналу. Вельбам тэмат ружніц культуровых, баданя тэгу, цойс ваянткову в каждым краю. Кеды пшыправадзілі шмы ще да Польскі, хчалам познач польска культура, а пшэды вшыскім літературы. За ним ешче зачэлам учыще польскек. Кеды ж навіт шэдлам уліцы в Кракове і пыталам, цу людзі чытае. What book do you read? Ah, it's popular author, yes? Here, in Poland, yes? Yes, yes, very popular. What do you read? I read Andrei Platonov Dul. This is Przekrój. Для тэгу в тым фільме хчалам найперв апаведзіць о ксёнчках. Тым, цу чыталам. Ота Карчук, Алемі, Осінкевічу. Але потам здалам сабе справы, жа бардзо кохам ксёнчкі і літературы. Але ёсць цойш в польскай культуры, цу мне цераз інтересуе і ма на мне венкшы вплыв. Хчалам паразмавяць о польскай штуцы, о малярстве. А я хчалам паразмавяць о польскіх грах кампутуровых, а конкретней о гре «Ведзьмін». Але чакай, не валанчай фільміку і не пішчі мі злашлівых каментажы, жы гры то не культура і так далі, і так далі. Хоча ж, можа, в цалі так не мышлеюць а тым. Але я паразмавам тым трыха пузней, да перо по Лене. Польска штука выварла на мне барды дужы вплыв. Павідзяла бы ім нават, жа змініла моё жыцця. І ёсць то певен парадокс. Не могу паведзіць, жа в'ем дужы о польскай штуцы. Не патрафі выменіч велю артістов, а не паведзіч, які тренды былі ще гульні развіяны в Польсце. Але такая сіла штукі. Можа на чебе вплынач, нават если не есть в ней экспертам. Выяшню, цо мам на мышле. Мішкамі в Кракова адшэх лад і дужу падражаваліш мы па Польсце. Краков ёсць несамівічі пенкны месты. На каждым рогу знайдуюся пенкны будынкі і можна забачыць велі захаваных рисунков на будынках, адрестараваных взоров і мазаек. Вшыска то ёсць прыемна для ока. А поза тым, нават плакаты і оглашэння ў выдаржэннях в месце бэнда рисаваны стылова і пенкна. Нават памёнткі і окладкі ксёнджак бэнда ту рувніш выкананы бардзо пенкна. А ўтачэнне ще штукай в ружных ей пшэйвах попхнела мне стопнёва до павроту до рисавання, ктуры пожучілам як у насталатка. Можна паведзі, жа Краков то място культурова. Ачывіщі ёсць ей ту дужа. Але падражаваліш мы да ружных месць в Польсце і вілі ў месцах зналезліш мы шацунак за штукі нават на всях. І то власна жыча в Польсце справіла жа знов з кчалам хвычыць за пензель. Цо дакладна на мне впланэла. Ачывіще, мыслі жа штука не ёсць єдына жэча, ктуры впланэла на то, жа знов зачала маловач. Важным чынікам было то, жа мой край распочал і точыл акропны войны, ктуры была і надал ёс трудна да пшыжыча, а я зачалам шукаць ўйшча в рисаванне. Але да перу мішкаюн стутай пшышла метода гловай, і то дзенькі наступуюнцам ученікова не зачала маловыч тыку як а хобі, але зачалам трактовач то як а праца маеку жыча. Глуна жэча, ктуры заўважылам в штуцы в Польце, ёсць то, жа ёсць трактавана строска. Міла ёсць адведзіць ружны месца в Польсце, забачыць захаваны вітражы, адрестараваны взоры на домах. Весь заліпі ёсць то жывым шыкладам тэгу, як цынёны ёсць тута штука. Навясам увёнц вёска Заліпія, знайдуючая гже Ведзьмінчы, ёсць тэш вёска з тымі взорамі, ктуры рисуюся в тэй вёсцы Заліпія. Мыслі ж дутай в Польсце не чэба меч вялькаго назвіска, яка артіста быць Ван Гогам, або быць трактаваным шацункам і троска. І можа ты учучы дало мішілы быту маловач. Цераз старымся барды занужыць в польскай штуцы, і ёсць польскі артіста, кторга образы барды мішє падабае. Тэн стіль ёсць мі барду блізкі. Базілю Альбічук, мам надзея, жа добжа вымавям яго назвіска, был самоукам, але яго штука была бардзо папулярна і знана. Бардзо любе яго абраза грудов і натуры за іх атмасфежы і незвыкласць. Дужа падружае мы па Польсце, і мам надзея, жа певнага дня бензе бы мелі аказі адведзіць вёскі, в ктуры мешкал і змярл, абы забачыць, які мінцы інспіравалі яго штуцы. Для тэгу жа он ёсць маім інспіраванням. Але цош, врацам до гры кампутуровай. Паясню, для чэго я так мышлі і для чэго важам жа, то ёсць бардзо важна чэнч польскай культуры. Шысты пазнаемы культуры інных народов зазвычай не беспашрэння. Ачывіще, соў людзі, ктуры студзюе культуры інных краёв на ўніверсітеце, напшыклад, люб соў падружніцы, ктуры падружуе до адлеглых вёсак, люб джунглі, дзе знайдуе малы люды і студзюе іх культуры. Мышлі жа, еднак, векшасці прыпадков,
люди роблять то несвідомо. Як ми вдаючи правдоподобні знамо культури Станів З'єднаних, не для того ж були ж ми в Станах З'єднаних, а для того ж оглядаємо їх фільми і серіали і так далі, і так далі. Або, наприклад, познаємо культури французька обшез їдзення. Віно, сер і так далі, і так далі. Як ми вдаючи їдзення можна трактувати як культура чи ні? Або, наприклад, культура хінська дотарла до нас обшез фільми о кунг-фу і інших штуках валки. А це з польська культура. Наприклад, мої родиці зазнайомили ще з польською культурою попшес фільми, які були часто показувані в Зв'язку Радянському. Очевидно, я мам польські предкові, але нестети мої польські предкові не заставили мій культуровий чинщі польські. Для чого так ще стало, відповідав вам в інному фільміці, який є на нашому каналі, можеш його побачити. Але вратися до темату. Моя перша знайомість з польською культурою попшес Грикам Петерови розпочалася від гри «Ведьмін», яка, очевидно, є апарта на ксьоншках Анджея Сапковського. Очевидно, ніхто ж з вас може повідчити, що «Ведьмін» не є культура польська, але більше славянська, а радше в агулі мішанка різних культур європейських. Але прошу, трохи почекаючи, зараз виясню для чого, то не до кінця правда, і як гра вшистку змінила. В речовістощі заскокоюнці пузіна познавам ще з гра і ксьоншка о Відьміні. Може не віш, але в Росії існує огромна сповлечність фанув гер о Відьміні Геральті. Агульні трохи історії. Перша гра «Ведьмін» застала видана через польську студію CD Projekt Red ще в 2007 року. І склонила велі особ в Росії до прочитання ксьонжек Сапковського. Сполічність фанов шибка росла, і до 2011 року велі моїх знайомих прочитала Відьміна і зачинала приготовище до заграння в друга честь гри. Постараємося тут і в'яснити єдна скомплікована квестія. Російські грачі, російські фани Відьміна почекають те гри як цось їм близького, як цось влачного. Не зрозумче мені жле. Для росіян палаци то таці самі славяні. І факт, що славяни творять так добре і близько іншим славянам гри, є в Росії відбірані дуже чепло. Наприклад, гра ма в'єлі постачі знайомих для культури славянської. Кікімори, Чарт, Леший, Баба Яга і так далі, і так далі. Мені в'єнці з того самого поводу в Росії популярна була гра «Сталкер», випродуктована в через українська фірма. Понімаєш, зрозуміло, для цілої пшечені Порадецький, який дійшло до випадку в електровній ядровій в Чорнобилю. Але цуч, в 2015 року CD Projekt доконав першого і найважнішого пшелому. Створив гра «Ведьмін» чи «Дикий гон». Діч є то одна з найпопулярніших і найліпших гер в історії. CD Projekt створили в гже огромний і щігловий свят з цікавими богатерами, які здобили мілощ на цілому світі. В Росії гра рівніш віднесла сукцес. Фани одразу покохали мельчонцевого Геральта і знані всім росіянам краєобрази Європи Східній, де розкривається акція гри. Але це важне, кожен геймер, кожен грач відділ, що є то польська гра, це тільки потенгувало її популярність. Люди почали масово читати ксьоншки Сапковського. З бігом лад популярність гли тільки росла. Навіть зараз 9 лад по прем'єжі гри на Ютуб існує огромні канали, посвячені Відьмінові. То канали о CD Projekt, о людях, які створили ті гри, о людях, які учаснили в її творенні і так далі, і так далі. А фані і блогери оповідають навіть о тим, для чого та гра є навіть трохи о релаціях між поляками і росіянами. Вілі російських блогерів співпрацює з польськими блогерами і ремесленниками, які творять для фанів гри і ксьонжик спшен, такі як відьміні, мечі, зброї, джбани для еліксирів і так далі, і так далі. То, направду, дуже-дуже популярна гра в Росії. І увіщі мені, то тільки вішковик гори льодовий. Вєлю фанів розбіра гри і історії в ній писані. По кавалку попросту. І це теж дуже важне, польські культури вже є дуже в'єнці, ніж ще видає. Дуже полецам прочитати тен артикул науковий професора з університету Ягіллонського о гже Відьмінчі. Лінк заставим під фільміком. На мені тен артикул зробив направди огромне враження. Але агульні, мам надія, що мені зрозумієш. Для мене то направди важна жечь польські культури і дуже ще чеше, що в Росії так велю молодих людей покохало Відьміна. Для мене дуже важливо, що Польща не була в очах росіян
перед всем молодых россиян, только историчным врагом и было частью блоку советского. Выдающееся же, кеды Россия еще изменит, кеды война еще скончит, вечмин бенджи истотная частью сближения молодого поколения россиян до Польски. Может, бжми то збыт патетичней и наивнее, але я бардзо бы хчал, жебы так было. Это всё, о чем мы хотели дичь с вами поразмавить. Бардзо дзинкую за оглядание того фильмику до конца. Напишите в комментариях, что мышличи о тых тематах, о которых мы дичь с Леной размавялись мы. О штуках пьянкных, о грах компьютеровых. Не только ведьминчи есть бардзо популярная гра с польски. Есть что? Заставьте лайк. Не запомните засубскрибовать этот канал. И то всё, дзинкую за оглядание до конца и добавь себе.